Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na ũkethya, ũkamba ũkethya mbaĩ ĩno ya, nũsĩ yu ona ndũkethya kĩkũmbũlyo kĩkyoka. Ona kũtw'ĩka nĩmo mabosi maku. Nĩmo mabosi ma. Mheshimiwa, kĩvĩla kĩĩ kya minority nĩ mwanya mũnene kauntinĩ ya Makueni. Kabisa. Na Kenya ninye chairman wa minority leaders yonthe. Na Kenya niwe mũtongoi wa onthe ma Ti kwolota. Nasakũwa nĩ andũ monthe me 42. Yes. Maasya ninye ndonya ũtw'ĩka chairman woo. Na yu tio nĩmatongoesye ngalĩko ĩsu. Yes. Kwoou, ũkwĩthwa nĩ heshima nene mũno kwa andũ ma Kĩkũmbũlyo South, Yes. kwa andũ ma Kibwezi West, na kwa andũ ma Makueni. Nũndũ wa ũtongosya nesa. Ndeto sya kwenda. Kwoou, nĩwĩsĩ ũtongoi umaa kwa Ngai. Ĩĩ. Kwoou tiasya na asante na amen. Nĩwĩsĩ nĩ wa kanisa wa kuokoka. Nĩw'o. Na nĩwĩsĩ nĩtasya amen mũno. Nĩw'o. Kwoou, nendaa kwosa mwanya nĩkethye mbosi syakwa sya Kĩkũmbũlyo South, Kibwezi kyonthe kya West na pia Makueni, na pia Ũkamba w'onthe, na pia nũndũ mwĩ diaspora, nĩtavisye ona andũ ma na kũu Paraguay, ve MCA wa Masonga, nĩwe chairman witũ wa Angũlya. Anatwĩie kwĩ andũ maitũ me ku Paraguay. Kũu, namo ala me nthĩ sya nza pia, methukĩĩsye, tĩmakethye. Ĩĩ. Na timea tendee nesa, nĩtũkwona, ona kamwe El Nino tewa nĩnongamisye. Ĩĩ. Nĩtonya kũka. Asante sana. Mheshimiwa, nĩ karibu sana. Na nũndũ ndatĩka sitũ nĩsyasembasembanganga, kwa eka tambe kũsyoka vaa nthĩnĩ wa kĩsio, kana nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩkũmbũlyo ya Ĩtheo. Kĩkũmbũlyo South. Vala andũ asu onthe maũsakũie, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwama represent katĩkatĩ ka mbunge ĩno ya kaunti ya Makueni. Mheshimiwa, kwa ũkuvĩ kwa twambe kũsisya maendeeo, kũka kũvikĩĩa vau, nĩ maũndũ meva maĩlĩte kũkĩla makasya, "Wa, twĩ proud mheshimiwa witũ kwĩthĩwa kũka kũvikĩĩa vau nũtwĩkĩte ABCD"? Ningĩ kĩndũ kya mbee tyo kĩw'ũ. Kĩw'ũ, kĩw'ũ, kĩw'ũ. Na yu tũtiaĩle o kũndũ kũnini. Ĩĩ. Vala vate na kĩw'ũ. Ve vandũ vetawa Kasarani. Yes. Kasarani nĩ vaa Ola petrol station. Vu nĩvo vate na kĩw'ũ, na vangĩ vetawa kwa Yuma, na kũngĩ kwĩtawa Lower Ngandani. Yes. Na ĩndĩ Ngandani ya ĩũlũ pia. Ĩĩ. Na syo isu syonthe nĩ taken care of, nĩtĩvĩte kĩmaũsiko mbesa, ĩĩ, ta county. Silikalĩ wa Mutula nĩmekĩĩte mbesa, nĩmaĩvĩte kĩmaũsiko nĩ kana mete andũ asu kĩw'ũ. Kwoou taũnĩ, ĩĩ, twendete kũsakũa PMC ya mradi wa kĩthokoosyo. Ĩĩ. Phase ya mwiso. Twaa kĩw'ũ mpaka kwa mũndũ wĩtawa Mwindi. Ĩĩ. Kwoou yu ĩsu nĩ project, very major. Tũthi ũthũkũma andũ asu. Kwoou, kĩw'ũ kĩ kĩla vandũ, na nĩtũ make sure kũla kũtiaĩle kwa Ngandani na pia vaa Kasarani, kĩla mũndũ asama kĩw'ũ o ĩndĩ kyaĩlĩte. Ingĩ tyo malelũ. Ala angĩ nĩ malelũ. Malelũ tithũkũmĩte, o kĩla vandũ. Kwoou, no kũndũ kũnini kũtiaĩle ve kyao kya maana mũno kya kũthi Kĩkũmbũlĩ North, kwĩtawa kwa sub chief Kũlwa. Ĩĩ. Nakyo kyu nĩkyo tũtambĩte kwĩkĩa budget, but twĩ na mheshimiwa Kĩkũmbũlĩ North, yes, amwĩte kwĩkĩa mbesa nĩ kana andũ asu makwate communication. Ĩĩ. Wĩthwa yu ta kũu wĩthwa mayũkĩa kũtwaa syana sukulu. Kũu kyu nokyo kĩtiele, lakini ila ingĩ nĩtũthũkũmĩte nesa, tũkaendeea na kwĩkĩa bidii, ĩĩ, nĩ kana andũ maitũ makwate ũtethyo ũla waĩlĩte. Nĩwĩsĩ mũndũ asakũa, asakũawa nũndũ wa kũtetheesya andũ. Ĩĩ. Ti kũnenga andũ mbesa, ĩĩ, kũtetheesya andũ maũndũnĩ moo. Kwoou kyu nĩtũkũendeea na kwĩka nĩ kana wĩthwe nĩ kũseo. Asu yu nĩ malelũ. Ĩĩ. Healthcare. Ĩĩ. Healthcare system yitũ, tenda kwĩthwa ĩ super, ĩ number one. Ta wathi Kaloleni, wĩthĩa nĩtũna upgrade sivitalĩ yatw'ĩka health center ĩla sawa sawa. Kavuti kekumbaa ta mwene. Yes. Kũu wathi Kaloleni wĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Ĩĩ. Nĩndũ ũmĩ upgrade na timu ya ambulance. Andũ ma ngalĩko ĩsu ya Nthongoni, andũ ma Siembeni, onthe, andũ asu matetheka ĩla mena mavata ma healthcare. Nĩ kana wĩthwe nĩ model health center. Na ĩndĩ, Kalungu nĩyo nĩtũkwaka health facility nzeo, ĩĩ, na mpaka staff quarter. Kũu mbesa syĩvo sya staff quarter na contractor nũkĩte anytime, nĩtũkũsa kwa PMC, nĩ kana Kalungu nĩo makwate mũndũ wa kwĩkala vu wĩthwa na ũtukũ, nũndũ wa wa, ĩĩ, na ũtũkwitwa vu ndoto wa Kibwezi. Wathi Mbũi Nzaũ wĩthĩa nĩtũnakie mpaka septic tank ta kasivitalĩ ĩla modern. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kũu na Kevanda, pia Kasemeni dispensary. Ndomi upgrade nĩtũkwaka vandũ va mũthũkũmi kwĩkala staff quarter. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩtũvingũa, twĩw'anĩte na gavana Mutula Kilonzo Junior. Gavana ũla witũ, ĩĩ, number one. Nĩtwĩw'anĩte kana nĩo, nũndũ nĩtũnaminie kwaka sivitalĩ wa Kyangino. Ĩĩ. Ti ũla weeawa nũie kĩtheka kyaku. Lakini ĩsu nĩtũthi kwĩkĩa bidii, nĩyo ĩvingũĩe andũ ma ngalĩko ĩsu mpaka Masimbani. Actually, ĩkũlyo yu mheshimiwa yĩĩ yĩnavingũa. Okay, yĩĩ yĩnakũlw'a. Na no ũseo kamatheesya. Mei manakũlya sivitalĩ wa Kyanginwa, vala ũtethetye wĩa ũtaamba kwonekana, na marikiti ya Kyanginwa wĩ mavingũĩe nthĩ. Marikiti tĩvingũa the other week on Thursday, after soko wa Wakatatũ. Ĩĩ. Nũndũ ũvingũa marikiti, next week Thursday. Tĩkoka vu tĩnenge kĩla mũndũ chamber kyake. Ĩĩ. Nĩ chamber, I think, ya nemu kana 80. We. Nĩtũũmanenge kĩla mũndũ kakambakali kake. Ĩĩ. Kana nũndũ kĩla mũndũ akateaa soko ĩsu. Nayo anytime, tũneew'a na gavana na ambĩa, anytime nĩkũtũvingũĩa, dispensary ĩsu. Na nĩkyo kĩtuma neekie advert sya manasi. Ĩĩ. Kũu ĩla makwĩkwa, recruitment, nĩtũũkwata nasi. But before make recruitment, nĩtwĩw'anĩte na Doctor Ndolo. Chief officer witũ wa health, atũnenge ndakĩtalĩ ũmwe ambe kũkwatĩĩa. Ĩĩ. Nĩ kana wĩthĩwe tiĩsa ũkwata ndakĩtalĩ witũ permanent. Ĩĩ. Wĩthĩwe already, sivitalĩ witũ nũendee nesa. Sivitalĩ ĩsu nĩteekĩie vitii mũno naku nũlilikana. Nĩw'o. Mpaka natũmĩa mbesa syakwa nyie mwene. Nĩngowe kĩtheka kwa mũtumĩa wĩtawa Tom. Ĩĩ. Na maũndũ methĩwa me sawasawa. Kũu ndĩwĩkĩa vitii wĩanĩ ũsu, nĩ kana wĩthĩwe nĩkwasova kwa kĩla mũndũ. Yes. Mwĩthukĩĩsya, ethĩwa nĩndĩ ũendee na ũtũatĩĩa kwa mĩtũkĩ mũno vyũ, ĩĩ nĩ mĩtambo ya kameme ka ene, nĩ nake mũtongoi wa ala anini, yaani Kenya yonthe, na nĩ na mũtongoi wa ala anini mbungeni ya kaunti ya Makueni, Mheshimiwa wa Kikumbulu South, Professor Kalunda wa Kalunda. Maũndũ mokĩte mũthembanĩ ta ũsu. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩlĩthye nĩ kenda twambe kũveva vaini nĩ kenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa nĩtwasyoka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Kwa Professor Kalunda wa Kalunda, mitamboni ya kameme ka ene. We, kuchete. Mheshimiwa, wewe withaa namba yake wĩta no wiselewa, tiamba kwikata. Ndisi kana NFM nĩ mũndũ wetĩkĩlia tĩsembe tongelange. Masaa makwa mathũka. Tongelange na kuka. Lakini maũndũ ti maseo. Maũndũ nĩ maseo. Mambo sawa sawa. Aya. Kũu tyo tĩendete, tĩnavika ũvoo wa health centers. Nĩw'o. Sitũ ĩndĩ syũthi. Na nanengane ĩndĩ kũilyĩ, na ĩndĩ Kibwezi pia sub county. Nĩ, county nĩĩkĩte mbesa take theatre ĩngĩ. Yes. Doctor Musila. Ĩĩ. Nũna requestie tongele theatre. Ĩĩ. Nĩ kana sivitalĩ wĩthwe, nĩyathengea Makĩndũ. Na ti ataneenie na Dua, ĩĩ, ĩvinda yu nĩ MCA Ĩlambe. Ĩĩ. Dua atanengwe kĩtheka. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ, ti ũseo kwingĩanĩsya andũ. Ĩĩ. Kĩtheka kya Dua, tanengwe eka 400 na around 30. Vevo eka 20 sya Amref. Vevo ve eka 25 sya kwongela town, ngalĩko ya PCA. Ĩvo andũ 389 acres sya andũ ala mekalaa Dua, vu kĩvuthinĩ ta squatter. Ta ma regularize ya manengwa kĩtheka. Ethĩwa kĩla mũndũ kwake nĩ kwake. Ĩĩ. Vaingwa mũndũ ũka kũkwĩa ĩ, aĩ vaa nĩ kwa Dua. Asikalĩ ma Dua mavũaa andũ vu kwitũ. Wethĩwa vaingwa mũti na mũndũ witũ. Kwoou ũsu nũũ wĩtawa ũtongoi. Tatetheesya andũ maitũ ma kĩvuthinĩ. Vaingwa village yĩtawa kĩvuthinĩ. In Kalungu sub-location. O yĩvo yĩtawa kĩvuthinĩ sub-location. Mbeenĩ yeetawa Baghdad. Ĩĩ. But tavĩndũa yu tamĩta New Jerusalem. Ningĩ ti vala Yesũ ũsyaĩwe. Ĩĩ. Kũu yu wethwa maũndũ me sawa sawa. Kũu, wasisya katika ũtongoi ũsu nĩw'o tũkwasya, influence ya andũ nesa wĩthe kwa sova. Wasisya Kibwezi City. Kibwezi City twĩna mũvango wa kwĩkĩa kĩla street lights. Ĩĩ. Ila tendee tene tũnambia ũvikia ĩngĩ kũya Eclipse. Na nĩtũkwongela ingĩ syendete na Kangesu, na tiongela ingĩ syendete BP, nĩ kana wĩthwe, maũndũ me sawa sawa. Kwoou, wasisya wĩa ũsu nĩw'o ũtaandĩkĩwe nĩ andũ. Na wĩa witũ ndwingwa mĩno. Ĩĩ. Wĩa witũ no kũsisya vala ũtetheesya. Ĩĩ. Yu ta ĩla noosie kĩvĩla, tyo wĩsĩ Kibwezi kũingwa ĩlovoto ya kĩw'ũ. Ĩĩ. O kyumĩte vu mani. Ĩĩ. O yu kĩla plot yĩ kĩw'ũ Kibwezi. Ĩĩ. Ehe. Yu ta wote keka nĩvika Kibwezi. Wĩthwa kĩla mũndũ onthe nĩvo headquarter. Yani, wĩthwa kĩla mũndũ e kĩw'ũ. Athambĩte na shower. Athambĩte na shower. Aha. Yu, nĩwaeka nesa kũwetwa pia, ũvoo wa shower. Ĩĩ. Nĩtũsukumĩte nĩ kana wĩthwe sub-locations isu sitũ syĩ inya. Ĩĩ. Kĩla mũndũ akethĩawa na shower kwake mũsyĩ. Na nĩkyo tendesetye. Kwĩsĩla yu kwaku we mheshimiwa. Yes, kwĩsĩla kwitũ yu. Ĩĩ. Wĩthwe number one, wavika kwaku, ndũnindi kwosa kalaĩ, nĩ kana ũtave kĩw'ũ, kana wose tũngi. Kĩw'ũ kyuma mũvelekinĩ, kĩlĩsĩte ĩũlũ, kyendete kũthambya boss. Ehe. Kwoou kĩla mũndũ nĩtũkwenda ethwe ena shower kwake. Nakyo kĩtumi twĩkĩĩte vinya, kwa Kĩmawasco. Ehe. Wĩthwe kĩla, Kĩmawasco ĩkwĩka ti kwongela iosiki sya kĩw'ũ. Ĩĩ. Nĩ connections nzaũ sya andũ kũtwaa mĩsyĩ. Kwoou kyu nĩtũkwĩkĩa vitii nĩ kana wĩthwe, dream ĩsu nĩya realize. Nĩtwĩkĩte bidii pia andũ ma Ngumo. Nĩtũũmatetheesya kũtwaa kĩkw'ũ kũndũ kwĩtawa Ngambia Myonzyo. Nĩ kana kĩsĩle ĩlingoni. Kũu nĩ kwa Kalũnda. Ĩĩ. Kũu kyu nĩtwĩkĩte bidii na mheshimiwa wa Ngumo, Mbasu Mwangangi. Nĩ kana wĩthĩwe na andũ asu ma Ngambia Myonzyo ũendee na Makĩndũ, ĩĩ, nayo nĩmakwata kĩw'ũ nũndũ makĩtaa kwĩw'a kĩw'ũ kwa vyũ sasa. Ya wĩthĩwe nayo nĩmambĩĩsya ũkyona kwa wingĩ. Kũu, ĩsu nĩ dream ĩla twĩ nayo na tenda ũseũvye kĩsio kitũ kĩkale kĩla kya kĩsasa. Yes. Maũndũ methĩwe me sawasawa. Kũu, maũndũ asu nĩ maitũ na nĩtũkũendeea na ũthũkũma. Aya. Wasisya stima. Stima nanengiwe nĩ mwanake tasomaa ĩmwe university. Ĩĩ. Wĩtwa Engineer Kamau. Kuma Siembene kũthi Ĩlingoni. We ũnakwama ĩvinda ya Uhuru ai transition kũthi Ruto. But Engineer Kamau nũnendie asukume ĩngĩ. Miradi ĩĩ yakwie mbingĩ ĩla yo ya Saudia. But Engineer Kamau, ĩĩ, ti onake yo. Ĩĩ. Nĩ onake Ilovi yo, tena appointment kwa CEO wa REREC. Na tekala nthĩ tew'ana mũradi ũsu wa Badea, me makasukumana na mambĩĩsye kwĩta nthĩ itw'ĩ kuma Siembene. Kwoou andũ asu mĩtũma ũkwata sitima wĩthĩwe neo maĩ ĩtina, nũndũ mũtongoi woo nayo ti wa kũembeni. Ĩĩ, nĩngĩ. Kwoou nĩ kweli kũseo. Kwoou maũndũ nĩ maingĩ mũno Kĩsamba. Nĩsĩ nũũthi ũtwonya maũndũ angĩ. Ĩĩ. Tĩtamesĩ. Nĩw'o. Asante sana. Mheshimiwa nĩ mũvea kũka kũvikĩĩa vau. Mwĩthukĩĩsya ũkw'a nenda tambe kũkunĩkĩla maũndũ elĩ atatũ. Yu ala, ila wĩw'aa yu, maendeeo mekawa au. Na watata kwĩthukĩĩsya syĩndũ isu syonthe, nĩtwaweta ũvoo wa kĩw'ũ, nĩtwaweta ũvoo wa malelũ, nĩtwaweta ũvoo wa ũiiti mwaĩlu, nĩtwaweta ũvoo wa mulika mwizi, na nĩweew'a nĩtaweta ũvoo wa sitima. Mheshimiwa, nĩnĩsĩ wĩ kw'oko kũasa yu. Ona yu kwaeka tĩthamĩĩe kĩkumbũlyo ĩũlũ, tĩthamĩĩe kĩkumbũlyo ya ĩtheo, ona mpaka mũtitũ wa Ndei. Aha. Mheshimiwa, ve kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩtwa nzou. Aha, na aha. Mheshimiwa, nĩnĩsĩ wĩ kw'oko kũasa. Syakĩte ndala, syakĩte ndala vau kĩkumbũlyo South. Ehe. Syĩnyusaa vandũ vetawa yũ. Ehe. Na yu, silikalĩ ĩla nene, ĩĩ, nĩnatũnengie million 50 Ũla ũsĩ wa yũũ. Yũũ, ĩĩ, nĩvo vu, ehe, kĩthokosyo. Yes. Vu nĩvo syakĩte ndala. Aha. Yu mheshimiwa Nzou ii nĩtũnonie waziri nũnookie vau ĩ. Ehe. Nũtonya kwasya kana andũ ma isio ii nĩmekũtetheka? Andũ asu motetheka. Ehe. Wasisya ĩla 2017 twoosie kĩvĩla, tena county government. Ĩĩ. Nĩtambĩĩisye mũvango wa kwaka wiio kuma Kĩboko. Yes. Ũthiũũkĩte ĩndĩ Makueni, vw'a nũndũ nzou syĩnesĩlaa vu. Mhm. Kalembera ĩno yonthe andũ masumbawa nĩ nzou. Mhm. Kwĩsĩla Kĩthasyũ, wapi, kĩla vandũ, kũthi mbaka Ĩthĩngonĩ. Mhm. Kũthi mbaka Mũtitũ wa Ndei, Masonga, Kĩkũmbũlyo South. Mhm. But yu Kĩkũmbũlyo tene syokangaa mũno. Nĩwĩsĩ yu ĩ buffer zone, wĩthĩa, o yu nũndũ nĩkũvingĩtwe wiio, ũvingĩtwe kuma kũu Kĩboko ũthiũũkĩte round. Ĩĩ. Ũkathi ũvika Mũtitũ wa Ndei kũndũ kwĩtawa Athi. Mhm. Wĩthĩa yu nzou syĩlikaa syambate na Kĩkũmbũlyo North na South. Mhm. Kwoou nĩkyo kĩtumi vaneena maana mũno silikalĩ yakenge wiio. Nũndũ tĩna Professor Kĩvutha wa Kĩbwana, ĩĩ, nĩtekie mbesa na wiio wakwa, ĩĩ, wa kuma Mũtitũ wa Ndei wa million 70. Mhm. Nayo national government yeew'a nthoni yeethĩa no ĩtwakĩĩsya vu angĩ. Kũu yatũnenge million 50. Mhm. Nĩ kana yu take kuma ĩngĩ kũya Athi, mhm, kũkovika vaa Kĩkũmbũlyo South North vandũ vu. Mhm. Lakini wethwa asyaanĩte. Nĩkyo kĩtumi nonie Doctor Alfred Mutua, minister wa wildlife, mhm, ooka asye kana noongela mbesa. Ndinamanya budget yumie va, lakini nũndũ ena goodwill ya kwenda kũthi kwongela i mbesa. Mhm. Nũkũthi kwongela mbesa nĩ kana wĩthwe wiio ũsu nĩwavika Munguanima. Ĩĩ. Ũendee na Kitui, wakwatane na ũla wa Kitui East. Mhm. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩseo mũno, silikalĩ ĩkwete kwĩka both national na, county. Mhm. Nake gavana witũ Mutula Kilonzo Junior, nake nũpromisĩte nũkũtetheesya o ĩndĩ county nendaa o ĩkĩte before. Kwoou kyu, ĩsu nĩ goodwill yumanĩte kwa silikalĩ isu syelĩ. Mhm. Na tĩw'a nũseo nũndũ wathi kwitũ wĩthĩa andũ maanangĩwe syĩndũ. Ĩĩ. Wathi Kyanginoa, wathi kwa Kyei, wathi Matinga, wathi Kevanda, andũ maanangĩtwe syĩndũ syoo mũno vyũ. Mhm. Na nĩkyo kĩtumi tũkwĩw'a woo. Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya silikalĩ ĩkĩe vitii nĩ kana nzou syĩkale kwoo, ĩĩ, naitũ tũyĩkala kwitũ. Mhm. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩngĩ nayo kya kũneenanĩsya. Na nĩtũkwĩsũvana na silikalĩ syonthe, both national na county, nĩ kana wĩthĩwe nĩmatetheesya andũ maitũ mekũsumbũwa nĩ nzou. Nũndũ tũkasya kĩla mũndũ aumaale na ũta, mhm, nzou isu silea kwĩw'a ve imwe syooawa. Mhm. Na yu ti kĩndũ kĩseo. Kwoou tũtetheesye andũ maitũ wĩthĩwe Nĩyo mũndũ anangĩwa nĩ syĩndũ syake pia. Ĩĩ. Nũndũ wĩthĩa mũndũ ta Kyangithwa, ena mũũnda wa eka 5, na ainvestĩte mbesa nũndũ nĩ wa economy, nĩ wa kũseũvya biasala. Nĩ syĩndũ syonthe syũka syanangwa nĩ ila nzou. Na ndakakompensatiwa. Ĩĩ. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo tũleana nasyo. Na silikalĩ ĩĩ ĩkose mwolooto ũngĩ. Nĩ kana wĩthĩwe nzou isu nĩsyekala kwoo naitũ tiekala kwitũ. Ĩĩ. Mheshimiwa Mateso, ũũ nĩ wa Wote Nziũ. Embĩa ngethesye profesa mũno vyũ. Noimũtavya syĩndũ akũnĩte nesa mũno. Maũndũ asu ma itheka twakũnie nĩ nake, mbungeni, nĩ mbungeni ya chairman. Kelĩ. Mbunge chairman. Yake, chairman wa lands. Ĩĩ. Nĩwandetheeisye mũno na andũ maitũ makwata eka 430 something. Oh, vaa Ndua. Vaa Ndua. Okay. Ũsu nĩ mũtongoi wa maana. Na no e chairman wa lands. Ĩĩ. Mateso ti wa vaa ningĩ, nĩnzĩ ti kwa Mateso. Ĩĩ, ti kwa Mateso. Ndivika namba ũmũkũnĩa simu. Haya. Asante sana. Mheshimiwa, katũsyoke ĩngĩ vaya. Na mũno mũno yu kavindanĩ kaa kũendeete na mĩtiani ĩlĩ, mũtiani wa KCPE na mũtiani wa KEPSHA. Mheshimiwa, kĩsionĩ kwaku, nĩnĩsĩ yu syana syĩ vau, asyai me vau, kwĩna mũuo. Kũu tendo ma wish the best, nĩ kana makatw'ĩka atongoi maitũ ma myaka ĩla yũkĩte. Na ti mea mekwatye Ngai, ĩĩ, na kĩla kĩndũ nĩkĩtonyeka. Ĩĩ. Wethwa o ta asomea oku Kĩkũmbũlyũ, ĩĩ, na atesa ũkumĩla. Ĩĩ. O namo, ĩĩ, maisomea Kĩkũmbũlyũ. Kwanza yu kĩseangango kwĩna kĩw'ũ, kwĩna malelũ, kwĩna masivitalĩ, nĩmothi kumĩla. Na nĩmo nĩtĩmekwetye mũno vyũ. Ĩĩ. Syana isu nĩtĩsyĩkwetye mũno. Ii sya standard 6, grade 6. Ti ala ma CBC, ĩĩ, na ala ma kĩlasi kya nyanya kya mwiso, ĩĩ, na ala ma form 4, ĩĩ, tĩmekwatisye ĩvinda ĩseo, tĩsĩ nĩmothi ũvĩta mũtiani. Na ma ĩka mũtiani, ĩĩ, maikatate kwanangĩka. Meteele mathi sukulu ĩla next. Maikatate kwĩthĩwa meindĩte syĩndũnĩ nthũku ta syonyw'a sikala, yes, bangi, kũkyonga mũkũka, tũtũlũ tũte maana, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kuma imakeeyepushe na syĩndũ isu vyũ, meteele nĩ kana masome, makuũkye, na makuũkya maũndũ ala angĩ makeyusũĩsya. Asante. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Asante sana. Haya, maũndũ mokĩte mũthembanĩ ta ũsu. Mheshimiwa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwasembasembanga saa 2 ndatĩka 49. Azisembete. Isembete. Ta kĩnatwa. Mheshimiwa, ũmau ambĩa yaĩlwe mũkuvĩ ĩtw'ĩkaa ndĩla. Ehe. Kwĩ atongoi aingĩ mekwĩw'ĩka na ĩsu nĩ, Kĩkamba kyakwa yu ti kĩseo mũno. Yaani, nĩtakũmaanisha ĩ. Vala kyakyolota. Yu okyolota yu ĩ. Tio tĩsukumĩte. Ehe. Pia, nĩtĩsukumĩte na gavana witũ Mutula. Yes. Ũla tĩmwendete mũno. Ehe. Nake nũkũtwetee municipal. Municipal. Ya Kibwezi. Aya, yu ehe. Municipality ĩla next, ĩĩ, nĩ ya Kibwezi. Ehe. Kũu wĩthĩwa yu, nĩwĩsĩ kwĩthĩwa nakwa no kamea. Ĩĩ, yu wĩthĩa. Ningĩ municipality ya Kĩkũmbũlyũ. Ehe. Kũu municipality nĩyũkĩte Kibwezi, ehe, na nĩtonya kũ extend ikavika Ngumo kana Makĩndũ. Wa? Then ithi ĩngĩ Thange. Nĩ kana ĩla ĩngĩ nayo nĩkũka Mũtitũ wa Ndei. Ĩĩ. Ĩĩ, tenda kũtũngĩa governor mũvea, nũndũ wa kũtũnenge pia municipal ya Emali, Sultan. Nĩsĩ ku nĩ Mombasa Road. Ĩsĩ Mombasa Road. Na nĩsĩ ku nĩ kwitũ. Ĩĩ. Kũu na asante mũno pia governor, nũndũ wa chuchu. Na governor nũtwonetye ũseo nĩwaĩtye Kibwezi. Ona ũkasisya ma ministers make me 10. Ĩĩ. Ma minister ana maumĩte Kibwezi. Ĩĩ. Ũvetwĩka ndĩla. Ehe. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ, yu kwandavya nĩwĩsĩ ndikũkwatya. Nĩkwĩthĩa nĩnatw'ĩkie chairman wa Minority Leaders Kenya kana? Nĩwĩsĩ yu neendie tekala nthĩ ũmbano wa mbee. Nakwa nĩwĩsĩ nĩna experience o kidogo. Na ya kũkwatania andũ. Yes. Kwoou ĩla tekalile nthĩ minority leaders syonthe Kenya. Yu masya, mwanake ũyũ ti kwona e mũtumĩa mũno. Lakini, o ĩndĩ tĩkwona vwa. Ĩĩ. Na ĩndĩ tĩkwĩw'a ineena. Ĩĩ. Tona syĩndũ ii nĩ ta ũwĩsyo kidogo. Nĩ kũmaanisha, ĩla atumĩa mekala nthĩ na moona. Ũũ, Ũũ nũkatethya andũ. Ũũ nũkatethya mbaĩ. Methĩawa maelya mũkuva. Oo. Na ũu w'onthe nĩwĩkĩkaa. Nĩwĩkĩkaa nũndũ ta wasisya, 2017-16. Neevaa, NFM. Ĩvinda ĩmwe wanini mwine mũnamba ũkwata mayo. Ĩĩ. Nĩnookie vaa na mwandetheesya. Taneena na andũ maitũ. Na andũ masya, o ĩndĩ tĩkuwa vision ĩsu. Yes. Vision ĩsu nĩ nzeo mũno pyũ. Na vision ĩsu ya mũtumĩa ũsu, ĩĩ, ona enda ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Yes. Yu nenda ũmea atĩ, ĩĩ, ũsumbĩ bado no nĩwetelete. Ĩĩ. Kũu ũsumbĩ ũkauma vaa kwitũ we Makueni. Ĩĩ. O tĩkuĩte. Na mũongo. Aya. Kũu. Ĩkũlyo yakwa mheshimiwa, nĩ kwa ala yu ti ũneena. Makwete kwasya, "Mheshimiwa, mheshimiwa, kĩvĩla kĩngĩ kĩ ũlũ, kĩvĩla kĩngĩ kya ũyumbe, oue." Ũkethĩa no mbe ũneenela vaa yote, "Mheshimiwa, nũtoetye, kĩvĩla kĩngĩ kĩ ũlũ kya ũyumbe, mheshimiwa." Na kwa oyu, we ũtonya kwasya ata? Kwa oyu nĩsĩ nĩ MCA wa Kĩkũmbũlyo South. Na nĩsĩ ninyie, mũtongoi wa ala ma syama ila nini. Ĩĩ. Yu ta kyama kya Muungano. Ĩĩ. Yu ti kyama kĩla kyakwa. Ĩĩ. Baba na mama. Yes. Na ĩndĩ, na nĩwĩsĩ no ninyie party leader vu mbunge. Ĩtyo wĩsĩ yu. Yu ninyie nũngamĩe mbunge ũkethwa ninyie party leader. Niwe party leader. Wa Muungano. Wa Muungano. Na nĩwĩsĩ lazima ũthũkũme kyama kyaku nesa. Nĩw'o. Na wĩthũkũma andũ maku nesa. Yu ta mũndũ wa Muungano ena problem. Ĩĩ. Nĩwĩthaa esĩ ovisinĩ wa minority leader. Ĩĩ. Ona wa chap chap. Ona wa independent. Ona UDA na ona UDA, mokaa ovu. Nũndũ no inye mbosi woo. Ĩĩ. Nĩmethwaa mesĩ mavika ovisinĩ wa minority leader. Ona ethĩa ena thĩna mwaũ, ndũlea ũsolve. Nĩw'o. Kwoou, nĩyo lasima nĩthũkũme wĩa ũsu nesa, wa kũũngamĩa andũ nesa, na demokrasia nzeo. Na ĩndĩ pia, nĩwĩsĩ naandĩkĩtwe na andũ ma Kĩkũmbũlyo. Ĩĩ. Nĩmo mabosi makwa. Ĩĩ. Kwoou yu oyu nĩwĩsĩ nĩ wĩanĩ ũsu wa kwĩthwa nĩ MCA wa Kĩkũmbũlyo South. Yes. Myaka yũkĩte nĩ kwaasa. Kula ila syĩ next syĩ kwaasa. 2027. Syĩ kwaasa mũno. Ĩĩ. Lakini nĩwĩsĩ yu ithyĩ ti ithyĩ tũnengane ivĩla. Ĩĩ. Ivĩla sinenganwa nĩ Ngai, ĩĩ, na andũ. Na andũ. Na iveve andũ. Ĩĩ. Ĩmee yu nengi Kalũnda kĩvĩla kya MCA, ĩĩ, 2022. Ti viko 2027. Kwanza Kalũnda ĩ, ona nũũ wake wa 2027, Ngai akasya, "Yu Kalũnda ndũkaũngame kĩvĩla." Ũkasakũa maybe minister. Yes. Kana ũkatw'ĩka o mũtumĩa waku kĩsionĩ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ yu ivĩla sinenganwa nĩ Ngai. Ĩĩ. Kũu nyie nĩwĩsĩ ndinamba ũvikĩwa saa sya kwĩtya kĩvĩla. Yu ĩla ngũka nĩvoya Ngai kĩvĩla. Ĩĩ. Ti vika 2027 ndeweta, nĩngũũngama ĩ, ndiũngama ĩ. Kana vethi ata. Kana vethi ata. Kwoou, kĩvĩla kĩĩ, nayo ivĩla ila ingĩ syĩ ku mbee. Nasyo nĩ sya Ngai. Yu, syĩ sya Ngai. Ivĩla isu nĩteetisye Ngai ivĩla. Nĩneetisye Ngai kĩvĩla kya mũsumbĩ wa Kenya. Ĩĩ. Nĩneetisye Ngai kĩvĩla kya ũgavana, wa Makueni. Yes. Myaka yũkĩte. Ĩĩ. Ti oyu. Nĩneetisye Ngai kĩvĩla kya MP o senator, ivĩla isu sya National Parliament. Na ivĩla isu nĩsĩ masaa no makwĩsa ũka. No vokĩtwe. Kũu ndinesa ũvikĩa ku. Ĩĩ. Yu tovaa, oyu nĩkwetye ũsisya Maũndũ ma Kĩkũmbũlyo South mailye ata? Ĩĩ. Kĩw'ũ wĩthĩwe nĩkyavika kĩla mũsyĩ. Kĩla mũsyĩ wĩthĩwe wĩna shower. Lelũ wĩthĩwe wĩ kĩla vandũ. Wavika vandũ nĩmeaa, wavika vandũ ve mataanĩsyo. Waĩlĩte kwĩkĩa mata kĩtalanĩ. Ĩĩ. Na ũikũna ka kĩngalyũka ĩla takũnaa twĩ primary. Wathi kwoo kwa aka, ũyĩsĩla vu. Mata mathi kwoo kome, ũisembela vu katavai. Ũisembela vu. Kwoou yu wĩa ũsu nĩw'o ngwetie, wa Kĩkũmbũlyo South, na nĩkĩte vitii mũno, ndawĩkĩa vitii mũno na kũkwatany'a atongoi monthe. Wĩthwa Kĩkũmbũlyo South nĩtwaĩthwa twĩ number one, ĩĩ, Kenya yonthe. Nũndũ yu nĩ minority leader, chairman woo, naĩle kwĩthwa nayo ndionany'a ũtongoi mũseo wa kĩla vandũ. Ona nyie ningĩ ko ve kĩvĩla ndena qualification ya kwĩtya. Yes. Yu ona kĩvĩla kya president. Yu ndinavikisye myaka 35. Ĩĩ. Yu kya president ũkĩtya nĩ lazima wĩthwa myaka 35. Kwambata. Oyu nĩ nayo. Ĩĩ. Kwoou nĩ no kwĩtya. Kwoou no kwĩtya. Lakini nĩwĩsĩ nyie ndina haraka, ĩĩ, ya syĩndũ. Syĩndũ no syũkĩte na nthĩ makaneena na Ngai. Ĩĩ. Na Ngai akyasya kĩvĩla kĩnengwe. Ĩĩ. Sya mũthemba ũsu. Na ndinenge mwanya andũ ala, wethwa ninyie nĩkalile kĩvĩla kya MCA. Ĩĩ. Ndinenge mwanya ndisapotiwa, na ndisapoti andũ ala angĩ. Wethwa nĩ governor. Ĩĩ. Wethwa nĩ senator. Ĩĩ. Senator Manzo. Nayo timu nenge vinya na kũmũkwata mbau. Ĩĩ. Kabisa, ĩĩ, tũsongete vyũ. Nĩ kana tũsenete nesa. Ĩĩ. Wethwa nĩ MP, kũe kwitũ Kibwezi West. Twĩna MP witũ wĩtawa Mutuse. Ĩĩ. Nayo timu kwata mbau. Tũsongete kũsonga. Nĩ kana wĩthwe nĩtakwata maendeeo, ĩĩ, na nĩtamũsapoti saanĩ ila syoo, Nĩ kana wĩthwe nĩmbasonga mbee. Wethwa nĩ Gavana Mutula. Ti wa kyama kya Muungano. Ti wa kyama kya Wiper. Ti mũnenge ndaĩa na ti mũsukuma nesa wĩthwe maũndũ make me sawasawa. Yes. Na tikatate kũkitanĩthya andũ. Waĩ ũũ ti mũndũ wenyu. Ũũ nĩ wa Mbooni, ũũ nĩ wa Kibwezi, ũũ nĩ wa Mũtitũ, syĩndũ sya kũsu. Tenda ũtongoi o ũla waanĩĩte tũsonge mbee naw'o. Kwoou kyu nĩkyo kĩndũ kĩla ngwona kĩ maana kyone. Tĩsembe twose mathangũ asu, kĩthasyũ tũsũsye na titũnga, nĩ kana wĩthwe ndalika listinĩ. Nũndũ silikalĩ ĩthũkũmaa na mĩvango. Na ũte listinĩ wĩ, ũũ no ũseo kyu, na wĩthwe nĩkyamanyĩka. Then, nathi, tathi Kibwezi. Ve kĩndũ nĩnolwa, ũvoo wa Kibwezi City. Yu twĩka planning. Tĩkwete kwĩka planning ya Kibwezi City. Kwambĩĩsya matukũ 4 mwei ũũ ũkĩte wa ũnĩ. Mpaka matukũ 7 twĩthĩwa tũyĩka planning. Masavea methĩwa mevu, matukũ asu 4 mpaka matukũ 7 vu Kibwezi mjini. Nĩtendie taneena na national government. Ĩsilĩte kwa donor wĩtawa wa World Bank. Ĩĩ. Kĩndũ kĩtawa KISIP. Yes. Taneena, mĩsyĩ ĩtatũ ya Kibwezi West. Yes. Ya Mĩsongeni, Makĩndũ, kũndũ kũngĩ kwĩtawa Soko Mjinga, kũya Emali. Tanengwe program nzeo ya ku upgrade slum, yes, sya area isu, sya Kibwezi mjini. Mĩsongeni Makĩndũ na Soko Mjinga Emali. Kana wĩthwa andũ asu nao nĩmokĩlw'a kĩsio kyoo, nĩkyeekĩwa lami, nĩkyeekĩwa survey, nĩmakwata title deeds, ĩĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kũu kwitũ Kibwezi twĩthwa twĩka surveying ĩsu, matukũ 4 mpaka matukũ 7. Kũu kĩla mũndũ w'onthe wĩna plot yake ĩvu, mjini, anenga andũ maitũ mwanya asu ma consultants isu sya KISIP na World Bank. Asa. Kana wĩthwe nĩmeeka survey ĩsu mĩtũkĩ, ĩndĩ vatonyeka. Asante Mheshimiwa, ndatĩka sitũ ndiona syasembasembanga. Saa 3 tũkwate kĩw'ĩo kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Mwĩthukĩĩsya no mũeka o tĩkaveva na Mheshimiwa ndatĩka 2, nĩ kenda tũkasyoka ĩndĩ tũkamũkũlya ta makũlyo elĩ atatũ na kumĩlĩla vau mwĩthukĩĩsya mũnanawa. Ĩndĩ tũisyoka tũmũlekye asembe o vaa mbungenĩ. Ĩndĩ nake vaa, namwĩa ndakatate kũthi vandũ. Tinamba kũmwĩany'a. Ona security yenyu yambĩa, nĩ ta wanenga nĩ instructions. Natia wasio. Yo, ve kĩndũ, ve ĩkwani, nanaĩva. Avathanĩtio sawa. Mheshimiwa, kila kambe kuma aloga. Yes. Anyway, karibu tena sana. Asante sana, Bwana Kisamba. Ti saa 3 na dakika 18. Vandũ vano, na we, mwezi mbunge, saa 3 na 30. Saa 3 na 30. But kwĩ quorum. Nĩ ũle joy. No, nĩseleangwa ndatĩka 2, 3. Au mheshimiwa, singũsyasya ngona wĩ kathakame ka ũtangasi. Ngũtavya ũndũ ũngĩ. No mũne ngoka contract. Ngoka o ĩla ĩmwe. Mheshimiwa akanengwa kĩlungu kya weekend. Kya weekend, na mũno mũno kĩ kya kanisa. Kya kanisa. Lakini nzira ke ĩri nĩethwa aikwete nesa. Nĩndĩsĩ. Na labda take cost. Ĩtĩtwa Mũko cost. Cost. Wĩna Irene. Wĩna Irene. Anyway, mheshimiwa netha ndimanya kana wĩna ũndũ ũkwenda kũvĩndũa wa marikiti ya Oh, ĩĩ, marikiti, administrator nĩwangũnĩa. Ward administrator witũ nĩ mũseo, nĩ wa kuma Mbooni, lakini ũkamwona, wona te wa vu Kĩkũmbũlyo. Ona ve vandũ tinamũdiscuss awe. Ĩĩ. Ti mũsuka. Tiasya yu nĩtũmũmanthĩa o katheka. Yes. Atwĩe ũvu ĩthĩ wona ningĩ ndona kĩveti kĩmwe, ti kwasyongelwa kĩveti. Akwata mũsyĩ ũngĩ vu wa Kĩkũmbũlyo South. Ĩĩ. Nũndũ atũthũkũmaa nesa na ngoo ĩmwe ĩyumĩtye. Ĩĩ. No ambandĩkĩa andilikany'a mbea, marikiti ti wa kana ũũ yongi. Ĩĩ. Nĩ wa kana wa matukũ elĩ. Ũu andũ ma Kyangino matweteele saa 8. Ĩĩ. Wa kana. Ĩĩ. Matukũ elĩ. Ĩĩ. Saa 2. Saa 8. Kyangino ũũ nĩ ũndũ wa vata mũno pi. Yes, Kyangino marikiti. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ ve andũ makwete kwananga taa sitũ. Kũu na mwasuma wonewe. Matakwe puti kũvenda mũcheso. Ĩĩ. Ve taa sitũ sya kaunti. Syĩ vuvu na kĩndũ kyu ti kĩseo. Ĩĩ. Kũu nĩtũvingũa marikiti ĩsu na ĩndĩ gavana katika hatua yake ya Kĩkũmbũlyo South. Ĩĩ. Akyũka ũvingũa dispensary. Nĩtũnamũkũlye onayo ĩsu eũke ĩngĩ. Andũ makwata confidence. Ĩĩ. Ya ĩ marikiti. Ĩĩ. Na pia ũnĩ tĩthwa Kĩthokoosyo. Ĩĩ. Kwa Mwindi. Ĩĩ. Mũtu kwa Mwindi. Tisa kwa PMC ya Kĩthokoosyo, last phase ya kĩw'ũ. Kũu ũnĩ tũkomanie vu kwa Mwindi. Ĩĩ. Nĩtũkũvingũa mũradi ũsu na Kimwasco. I think from next week nĩw'o makwete andũ moo. Nũndũ nĩmanoie material. Ĩĩ. Sya sya kwosa kĩw'ũ kũya Ndua, nĩ kana kyũke mpaka kwa Mwindi. Kwoou andũ ma Kevanda, Kasemeni, andũ ma Mwambani, Nĩmakyangĩthwa kũu kĩw'ũ nĩkyũkĩte vu, na kĩthi, kwa Kingani. Then, Town Management Committee ya Kibwezi, anytime nĩtĩkwa kwĩka ũsakũani wa Kibwezi na Siembeni na Kyangino. But town ĩla nene ti Kibwezi, kũu ndũsakũana na Town Management Committee chairman na andũ ala makatetheeasya. Anytime. Nũndũ nĩnavĩtisye mwĩao wa Market Act. Na kyu nĩtũneekie mbesa kũu minister witũ wa trade nũkumya mĩtalatala ya mũthenya ũla makoka kwĩka elections. Ĩĩ. Kũu nĩwĩsĩ andũ ma Kibwezi ĩvinda ĩseo na maithi makasakũe atongoi ala matonya ũmatetheesya kũtũngamĩĩa town ĩsu. Na Kyanginwa na Siembeni. Na twĩ na mataa ala ma Kyanginwa Siembeni, ala mavũaa mayakana. Siembeni, Kyanginwa, Mĩkameni na Mĩkũyũnĩ. Nayo chief officer wa energy nĩnamwĩkĩie mbesa, ambĩie nũkwatie contractor. Kwa any time before November ĩthele, mataa asu ma Siembea. Nĩnũkĩte vu kwakwa, nĩsĩ noku Siembea. Nĩnũkĩte wĩoo iveti sindilikanasya. Ĩĩ. Siembea maũndũ monthe ũkũnĩte nesa, lakini, ĩta. Ĩvwasa ina sitembe. Ĩndĩ, mheshimiwa, syo thĩna wa taa isu nĩ kyaũ nũndũ ona ti vau ve voka. Ona ward ila ingĩ wĩw'o taa isu nĩsiũvoa, nivoaa. Supplier, ũla wa supply mataa asu e mũthũku. Okay. E mũkola. Ndimwĩsĩ ĩsyĩtwa, lakini, mũndũ ũsu, wasisya kanisanĩ endaa o ta welfare. Ĩĩ. Endaa endete ũthaitha Ngai. Kwoou ũsu nĩ mũndũ mũthũku mũno na tĩvoya evĩndũka, ekĩae andũ syĩndũ ila waĩvwa mbesa nĩ county. Ĩĩ. Ekĩĩa syĩndũ ila syaw'o. Ĩĩ. Wathi Kibwezi mataa maitũ ala ma floodlights, maisimaa. Ona marikiti kwitũ Kibwezi, ĩĩ, nĩsimaa. Ĩkilya isimũ ũkethwa nĩkũniwe simũ na andũ makwananga pindwa opukwa. Yes. Kana maũndũ methwe me sawa kũu. Hiyo ni kazi ingine tunataka kuendelea kufanya. Aya. Mheshimiwa, tũsisye o maũndũ angĩ elĩ atatũ katĩkatĩ ka Kĩkũmbũlyũ South nĩ kenda ĩndĩ pengine tũsisye o maũndũ ma ũtongoi kũya silikalĩnĩ nene na kumĩlĩla vau tĩtĩũthasya nũndũ watwĩa wĩ na mbunge saa itatũ. Ona ikethwa pressure. Okay. Ikethwa pressure. Nĩwĩsĩ NFM? Ehe. Taanĩte ĩmwe. Ĩĩ, nĩw'o. Yu ĩla netasya kula nĩw'o na NFM yambĩĩisye. Ndeto syow'o. Na nona taanĩte ĩmwe. Na tĩsongete Na ĩmwe. Tĩsongete ĩmwe. Nĩw'o. Na mwĩ andũ makwa kũu, mwasya vae mbunge nĩselewa vanini. Ĩĩ. Nĩngũselewa na ndatĩka wa 10 sya thimũ. Nũselewa. Kũu, vae kwitũ tena syĩndũ ingĩ nayo pia tĩkĩtwo mbingĩ na timina syĩndũ ila syonthe tĩkĩte. Nĩw'o. Mĩradi ĩla twĩkĩte nĩ over 160 kuma natw'ĩka MCA. Ĩĩ. Na nĩtũkũendeea na kwĩka. Yu ta ũkasya bursary. Ĩĩ. Itũ Kĩkũmbũlyũ South. Kĩla ĩvinda, ona ward ila ingĩ site na bursaries. Ĩĩ. Kĩkũmbũlyũ ĩthaa ĩna bursary. Yes. Throughout. Every time, nũndũ masakũie mũndũ wene kĩsomo. Ĩĩ. Kũu kĩsomo nĩkyo kĩla kĩndũ. Na kwitũ Kĩkũmbũlyũ South, nĩnaĩtye kĩla mũsyĩ wĩthĩwe na mwana ũmwe mũsomu. O ũmwe. Ĩĩ. Ndikwenda elĩ. Ũsu ũmwe akatetheesya ala angĩ kũsoma. Kĩla mũsyĩ. Kĩla mũsyĩ. Na nĩmetĩkĩlĩte, nũndũ ta syana ila twĩ university mwako, Tũtwaie syana ya nemo Kĩkũmbũlyũ South. 100 kids. Isu siendie university. Mwako, na kĩla kana tĩkanengie 10,000. Ĩĩ. Kũu isu nĩ 1 million shillings. Tũspendie on syana ila siũthi university. Kuma Kĩkũmbũlyũ South. Ward ila ingĩ nasyo nĩsiendee na kũsisya syĩndũ isu, nĩo nĩmambĩĩsye kwĩkĩa bursary. Ta mwaka ũũ noonie bursary syĩkĩwe kĩla ward. Ne, wethĩwa ve andũ makekĩa milioni 2, 3, 4, o ũu. But Kĩkũmbũlyũ South, naitũ nĩtwĩkĩte 5 million. Kana wĩthĩwe syana sitũ nĩsyasoma. Kĩla kana wĩthĩwe, kĩla mũsyĩ wĩthĩwe na mwana ũmwe mũsomu. Ĩĩ. Kau kamwe kasoma kakatethya ala angĩ. Ĩĩ. Wasisya sports, Kĩkũmbũlyũ ithyĩ nĩtũbuildĩte sports. Kĩla mwaka twĩthĩawa na ligi mashinani, ĩĩ, nĩtũnenganae o kĩlavu ta kĩmwe, ta last time. Ĩĩ. Tũnaũkĩlya kĩlavu kya imwana kĩboys kĩtawa Young Muslim Club. Ĩĩ. Yanga. Nakyo kyu tanenge mbesa syaanĩu nĩmothaũka County League. We. Ila ĩngĩ tanengete Kibwezi United. Yu tũnenge Santos. Santos nĩ ya kũya kwa Kalundu. Ĩĩ. Nĩmo tũnenge mbesa this financial year. But tiendeea na ũtetheesya Kibwezi United, nũndũ nĩmothaũka County League. Ĩĩ. Na tũtetheesya Kibwezi Yanga, kana, ĩĩ, Young Stars. Ĩĩ. Young Muslim Stars. Ĩĩ. Nĩ kana wĩthĩwe na mwasu nĩmokĩla. Kũu nĩtwamwĩte kĩla mwaka wĩthĩwe nĩtũũnengane youth empowerment. Na twĩna empowerment nayo ĩngĩ ya yu ta itĩkĩte milioni 2 sya sports. Kĩkũmbũlyũ South. Kĩla mwaka nĩtĩkĩaa, wĩthĩaa ta ward syĩ 30, ward ta itatũ inya nĩsyo syĩkĩte sports. But ithyĩ nĩtĩkĩaa consistent. Ĩĩ. Nũndũ nayo nĩwĩsĩ andũ asu masakũie young man, o mũndũ young na mũndũ wene mbee. Kwoou nĩyo tũkũendeea na kwĩkĩa bidii. Wasya maema ivĩla, nĩsĩ floodĩte Kĩkũmbũlyũ. Kwambĩĩsya mwaka ũũ ũkĩte tenda ũngamĩa wa kũnengane maema. Nũndũ tũnenganie maingĩ tany'a. Na gavana nũendee nake pia kũtũsupport maũndũnĩ asu. Kwoou this financial year ĩno yũkĩte, nĩtũkũolanga a maema nũndũ nĩ maingĩ mũno. Kwĩthĩwe, maina flood marketinĩ. Ĩĩ. Nĩtũnanenganae wĩa wa CDD kana ĩla yĩtawa Kazi Mtaani. Kĩla mwaka milioni o 4, ĩla ĩngĩ tanengete 6.5, mwaka ũũ tũnenganie 4 million, mwaka ũũ, ve around 3 million. Kwoou nĩtũkũendeea na kwĩkĩa vitii nũndũ teekĩte kyu ta kĩndũ kya kũtetheesya andũ ĩla mavutiwe mawĩa kuma Ilovi nũndũ wa corona. Tatetheesye imwana wĩthwe nĩsyũkwatwa mbesa nini, sikambĩĩsya o kaviasala ka 3000, 4000, na people are doing well. Kwoou nĩtũkwĩkĩa vitii nĩ kana wĩthwe nĩo imwana sitũ na andũ ala mate na skill nĩmaendeea na kũkwata mbesa. Nĩtũtetheeasya imwana na kũnengane motorbikes ila sya boda boda. Nasyo isu ndikwendeea nonenga nũndũ twonete sitethya mĩsyĩ. Ĩĩ. Na sinenge ikundi sya imwana kana iveti. No vinya ũkethĩwa nĩmũkwata kĩndũ mwĩso wa mwei na maitetheanĩsya na kũkovethania mbesa isu. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩngĩ nayo pia, twonie kĩ sawasawa. Kĩla kĩngĩ nĩtĩkwenda kũkĩlya kĩsio kitũ vyũ. Ĩĩ. Tenda ũkyũkĩlya wĩthĩwe Kenya ĩ ward 1450. Ĩĩ. Ward ya Kĩkũmbũlyũ ndĩũka namba ilĩ kana itatũ. Ĩĩ. Kwĩthwa yĩvu namba one, two, three. Kyu nĩ kĩndũ kĩngĩ nayo pia takwenda kwĩkĩa vitii vyũ. Kwoou, syĩndũ isu syĩ liu, tiweta syonthe Bwana Kĩsanga. Nĩw'o. Syĩndũ nĩ mbingĩ. Ndeto syow'o. Kwoou yu, tikĩta kwĩtya mboya kwa andũ. Twetheesye kũvoya na kũtwendea moseo, kana wĩthwe nĩtasonga mbee. Na titũngĩa mũvea ma pastors maitũ ma Kĩkũmbũlyũ na andũ ma kanisa, ĩĩ, na ma mũsikiti, ĩĩ, nũndũ wa kwĩkala matwĩkĩĩte mboyanĩ na kũtembea naitũ. Nĩtũmethukĩĩasya mũno ĩla kwethĩwa kwĩna problem, na nĩmatũtavasya naitũ tĩĩw'a. Kwoou twenda kwĩmea pastors na reverends maitũ na andũ ma kanisa, tũkwendeea na methukĩĩsya nĩ kana wĩthwe nĩ kũseo. Asante. Mheshimiwa, kaa nĩko ndalea kũkũlya. Ĩvindanĩ yĩmwe nĩtũneethĩiwe na MCA mwoloote wa Makĩndũ, Mheshimiwa Kansala Kana. Kansala Kana, na chairman wa andũ ma Mombasa Road. Chairman wa andũ ma Mombasa Road. Na chairman wa Ngũlya monthe, ala asakũe. Na nĩasya towe chairman wa Wiper. Ĩ, na nĩwe chairman wa Wiper Makueni. Na Kansala Kana katĩkatĩ ka atongoi Ala yu ũnawetie aasya kana atongoi asu makakwatwa mbau. Ehe. Atongoi asu, Ngai akaendeea na kwoloota ũu wolootete. Ehe. Ũkamba ũũ witũ ũyĩsa kũnaa. Awete ĩsyĩtwa ya we Mheshimiwa Professor Kalunda Kalonda. Nĩneewie ndikũnwa simũ. Ehe. Na andũ, na wethwa nakwa ndiĩ vakuvĩ na kameme. Ehe. Ne ũmbanonĩ na nasya no ngĩsokona. Ehe. Na ndiakwatya nesa kĩndũ. Yes. No nĩw'e ũkiwĩtwe, lakini ndiakwatya. Lakini nyingĩ nayo kana nĩwĩsĩ Ti wonene. Nĩw'o. Nĩwĩsĩ nĩwe wĩneenea. Na wĩsĩ nĩ chairman wa kyama. Ehe. Kyama kĩla kyakwa kya Muungano. Ĩĩ. Wĩsĩ kyama kya Muungano, twĩsĩ nĩ mũtongoi wakyo. Ĩĩ. Nake kana nĩ kyama kyake kĩtawa kya Wiper. Ĩĩ. Na ithyĩ nĩtũkompitaa namo fairly. Ĩĩ. Tondũ nĩngũlilikana ĩvinda tiĩtye kĩvĩla kĩtĩsĩ. Ĩĩ. Kana mwana asembanisye nĩ mĩkola. Nũlilikana ĩvinda yu? Nĩngũlilikana. Nasema ĩvinda yu. Nĩmekola vandũ vetawa Kĩtĩsĩ na ku nthĩnĩ, nũkĩte kumĩla matheanĩ na ku. Na kana ĩla wangitisye nũndũ ngalĩ syaĩ mbee wa 20. Ila syanzembanĩie simbũe. Nũsĩ nĩ mũkalĩ we? Ikula netasye iveti syĩkasya ũsu nĩwe sawa. Ũsu. Big town. Kũu kana ĩla weethĩe ngwenda ũvũa nĩ mĩkola. Ndiasya nĩ ya kyama kyukyo. Mĩkola ĩla yakuĩtwe nĩ kana wĩthwe nũmwe kĩtĩsĩ wĩthwe ndikwĩtya. Ona nĩmakuĩte petroli. Kana nĩwaũngamie asya, mwa mũikatata ũvĩvya. Ũũ nĩ mwĩsũ. Ũũ nĩ chairman witũ wa kuma kũya Mombasa Road. Mwa ekeni. Ona akũnwa mĩkekela nũndũ wakwa. Ndani. Ũsu nĩ mũtongoi waw'o. Nĩ mũtongoi wene mbee. Na mũtongoi ũmekea input. Ũkasiona andũ ala manasa kũu. Makueni ĩno yonthe. Paingwa mũndũ wasya Kana ndaatata kũsakũanĩ kwake. Nyie ndinena nũndũ nĩsĩ ndi wa kyama kyoo kya Wiper. Ĩĩ. But onake ndooka ũkwĩtya kĩvĩla mũno naku kwitũ. Nũndũ nĩweesĩ, ti andũ ma mbaĩ ĩmwe. Nĩw'o. Na syana ila nini sitilangawa, syekalaa na silikanene. Na kana, ndonena wasya wake. Nĩwĩsĩ anenaa wasya wa kyama kyoo kya Wiper. Kũu ekanene syĩndũ sya Wiper. Na Wiper team ĩnengete ndaĩa tiyo majority party. Tyo ina andũ aingĩ ningĩ. Yes. Kũu ithyĩ nĩtũmanenga o ndaĩa na itũtie minority. Ĩĩ. Ti syama ila nini. Kũu kana nake nũkũnaa o syĩndũ syake, kũu nĩtũmũnenge ndaĩa, lakini nayo ningĩ, opinion yake, ĩĩ, ko wakwĩw'a neena kĩna, kũu we nĩwĩsĩ kĩla ũkũneena, na nĩtũkwĩsa ũmwĩta vaa tũke tĩ elĩ tĩ debate. Nĩmwĩlea kũka vaa ũmwe ekale ngalĩko ĩsu, no ũngĩ ngalĩko ĩ. Ndio, kweli. Kwa eka no ngũsovya kyathĩ kyu. Sovya kyathĩ kyu nĩ kana tũke tĩw'e livoti yake ya syata. Ndeto sya ũkweli. Ndeto syake syata. Wĩ vau. Nĩwĩsĩ aneeneaa, nũneeneaa Wiper. Ĩĩ. Na ĩngĩ nĩwĩsĩ nũ, wasya wake wĩthĩawa nĩ wa Kalonzo, ĩĩ, na ĩngĩ wasya wake nĩ wa mwenene, ĩĩ, na nĩ wa Ngai. Nĩw'o. Kwoou yu syĩndũ isu nũkũthi, akatavya, asya ata. Ĩĩ. Nũndũ ithyĩ tiesĩ. Na ũnenda ũmbĩte. Na ndĩmwĩta. Ĩĩ. Lakini winengae o ndatĩka mbingangĩ mbee wake. Nũĩsĩ aneena, nũkũtũka. Otha ũmũnenge ndatĩka ĩmwe, winenge ilĩ nĩ kana nĩ kaũnde. Nũndũ, tyo wĩsĩ. Nũndũ kwa debate nĩwĩsĩ nĩkũsembethya. Kyathĩ kyu nĩkyo ngũtiwa ndĩkĩvangĩthya. Yu vangĩthya kyathĩ, na nĩngũmũkũnĩa. Naĩle ũneena nake tene. Nĩw'o. In fact, kuma ĩvinda ĩyo na ndyaamũkũnĩa. Ĩĩ. Ngamba kwĩw'a asya ata. Yu nĩw'a takomanĩa mbunge. Ve ĩvinda ũtaneew'a mbunge nũndũ nĩwĩsĩ mũno mũno nũthũkũmaa kyamanĩ kũya Ilovi. Ve ĩvinda ũtanene mbunge nenda ũmũkũlya. Ĩĩ. Lakini, next week nĩsĩ ndalea kũka mbunge ona kama tũtonya ũthi recess. Ve vandũ tũũkomanĩa nake. Ngũthi ũmũkũlya anasasya ata. Nũndũ ndĩsĩ. Nĩ mũvea mheshimiwa, nũndũ wa kĩu. Kwa tũsyoke twone ndeto ingĩ. Mheshimiwa, nĩtwambie kwona mũtongoi wa Azimio Raila. Ĩvindanĩ yĩla kũnaĩ na kũtanĩa ĩsyawa ya mwana-a-inyia Oburu kũe ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Mbondo. Aasya kana yu mũndũ ũla twĩ nake vaa nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Na weethĩa we no ta waasya, nĩnamina ndeto kana nĩ Kalonzo Musyoka 2027. Mheshimiwa, ndeto isu nĩnĩsĩ nĩsyaũvikĩie. Wĩona ata ta wĩ wa mbaĩ ya Mũkamba na ta wĩ mũtongoi ndeto isu? Yu kũka kũvikĩĩa vau Kalonzo Musyoka ena masoo ma kũkwata nthĩ ya Kenya. Eka ngũtavye. Eka ngũtavye, ĩ kĩndũ kĩĩ nĩkyosie mũkondo ũngĩ, mwelekeo ũngĩ. Na eka ngũtavye. Nona maasa ata mavikie. Ũu Kalonzo, wethwa nũkwatie support ĩsu ya Raila, nyie nenda kũkwĩa kana ĩ kĩndũ nĩkyavĩndũka. Na Raila nĩ mũĩ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ mũndũ ũla ũtonea ĩ kĩndũ nĩ Kalonzo. Na we nĩwĩsĩ Raila ethĩĩtwe na mũkosi. Oetya. Aing'ewa. Na yu, eka ngũtavye, masaa nĩmavikie. Kũu nĩ kũvĩndũanĩwa. Kũu nũvĩndũie ũta. Na ĩ kĩndũ kyelekele vu. Na kĩvĩla yu, vaa nĩ kĩtui kya Kalonzo yu. Vaingwa ũndũ ũngĩ. Yu Kalonzo e kĩndũnĩ vyũ. E na mani vyũ. Ĩ ngathĩ. Yu nĩwakwete ngathĩ. Na vena uwezekano mũnene mũno, ĩ 2027. Ti ĩseo yo vaasa. Ĩ 2027. Raila we titaĩtye kĩvĩla. Na nũwambĩĩsye prepare andũ make. Aimea mũndũ witũ nũ. Ũkasisya Babu Owino aneva ee Ũkamba wa Kathiani navo. Kangundo. Na anasya Raila nũmatavisye. Mũndũ nĩ Kalonzo. Yes. Na yu wethwa Raila nũkwasya ũi. Yu wĩw'a na andũ angĩ mekwa ala matonya ũvinga kyu. Kwoou yu tĩkĩtovoya. Nũndũ saa nĩsivikie sya Mũkamba kwata ũsumbĩ. Nũndũ yu nũũkĩte. Na nũndũ nũũkĩte yu, ũsumbĩ ũsu ndũlikwa tĩteku. Tĩkala vu ũsumbĩ. Kwoou yu kĩndũ kĩu vau. We. Na masaa nĩmavikie. We. Aya, we, ũkw'a mheshimiwa vaa nĩwe ũtonya ũtũtavĩla, nĩw'aa kũtũtavĩlwa tũsulumu kũũ nzo. Mheshimiwa vaa nowe waĩlĩte ũtũtavĩla ndeto isu na nĩngĩ nĩwatũtavĩla. Yes. Waĩ vaya Mbivilianĩ, sisya yu saa nĩ mũviku. Na yu wĩsĩ Kalonzo no ethwa na andũ strong. Atw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou no tũmanthe o andũ ala strong. Nĩw'o. Ala no kũsũvĩa mũsumbĩ. Ĩsu mũsumbĩ nũsũvĩawa. Kwoou nayo vu Kalonzo vu nũkwenda ũmanthe wa andũ. Aya. Maũthengea vu. Maũthengea vu. State House ĩsu ndĩkala wou. Aya. Mheshimiwa Janet, vaa ngalĩko sya vandũ vetawa Kĩthasyo. Akambĩa, Mheshimiwa. Ndiasyo ũsu nũmwĩsĩ? Nĩmwĩsĩ. Nĩ inyia wosu. Akambĩa ũthũkũmi wa Professor Kalunda Kalunda. Ndwĩ maela, ona ndwĩ kombe. Asante sana. Na akambĩa nĩ ũkethie mũno. Asante sana, ma'am. Mheshimiwa. Yes, sir. Ũsu nĩtũthũkũmĩte nake mũno. Na nũmboeaa mũno. Aivoya syana syake namwĩa nũndũ syana syake nĩ inawa. Nambĩĩa syovoewa vu mbee. Na angĩ mayũka ĩtina. Haya, ũngĩ akambĩa, Kĩsamba wa Mũkata, kĩvĩla kĩ kwakyo nĩ Wambua kuma Kaũnda Hotel Syĩmbenĩ Kĩbwesi. Wa, yeah, nĩ mũsyĩ. Mbĩa kana kĩvĩla kyu kĩ kwakyo. Aya, ĩndĩ, na naumbĩtĩkĩlĩthya tikosa simũ. Twose simũ ĩndĩ. O ngalĩkonĩ ĩsu nĩ kenda ĩndĩ pengine. Maũndũ asu monthe taneenea ma Kalonzo Musyoka. Na Pastor Mũthami, ũla ũkitaa masatani. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩ ĩthe wakwa wa kĩveva. Tyo wĩsĩ nĩwambũngamĩa Rose. Ĩĩ. Reverend, ũyu nĩwatwĩkie Reverend. Ĩĩ. Reverend Douglas Mũthami Moki. Nĩwokethya mũno. Na asya nũkwenda kũka vaa mũthenya, ambe enda mũthenya ũmwe angue na ngalĩ yake. Mũke. Ta nĩ mwanake. Ĩĩ. Aũke ambete vaa, ethukĩĩsye livoti isu kana nĩthwa anaandĩkĩwe vandũ. Ava ikuandĩka. Ava ikuandĩka vandũ. Vaa nĩ ũw'o ndũw'a. Ĩ ndũw'ili. Anyway, mwĩthukĩĩsye ndatĩka sitũ tũmine. Woni wa Mũkamba. Ĩĩ. Aa nĩvo ene wa mũkata. Aya, ĩkũlyo yaku Joshua. Asante sana, nimesalimika, boss. Lelũ naseũvisye vatiele o mita 70. Lelũ ũtiele o mita 70. Kau ka Kĩvuthĩnĩ. Kau ka Kĩvuthĩnĩ. Nĩtaseũvisye vaingwa lelũ tene. Ĩĩ. Inye naseũvisye oyu andũ mendaa na ngalĩ mũsĩ ti mũi. Ĩĩ. Ona mota ndyaĩlika vo. Inye neekie mara mpaka Jerusalem. Okay. Lakini kwatiwa kamita 70. Ketie thĩna na contractor. Okay. Na ithyĩ asya masaa make nĩmathelile. Ĩĩ. Na ithyĩ tasya tũmantha mbesa. Kũu anytime, nũndũ, nĩtĩkĩte mbesa sya maram. Ĩĩ. Anytime tũkũkuĩa maram, oka stretch kwa 70 meters. Kau katia. Neka kau tĩkĩa mĩsyĩ yonthe. Tenda kĩla mũsyĩ wĩthĩwe ve na lelũ. Nũndũ ũseo wa Kĩvuthĩnĩ weekĩa maram, wĩthĩwa ata weekĩa lamu. Haya. Nĩ asya ũsu nake nĩwasũngĩka. Woni wa Mũkamba? Mbosi. Mbosi mũseo ũsu. Masyĩtwa make. Twaamũka nesa, tũineena naũ. Faith, na ũkethya mheshimiwa waku ĩndĩ. Ai. Naketheka, naketheka, asante. Asante sana. Tĩvoyei nesa maũndũ moke sawa. Ĩĩ. Measya monete maũvandĩlĩku manene mũno. Ĩĩ, asu na atongoi makwa na nĩwĩsĩ ũvoo wa ũtongoi nĩ kwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Ũtongoi ti kichwa kĩnene. Ehe. Ũkwĩthĩwa wonie andũ nĩwe wĩsĩ. Ĩĩ. Ũtongoi ti kwĩthĩwa wĩsĩ kĩla kĩndũ. Nĩ kwĩthukĩĩsya andũ na kwĩka ĩndĩ makwenda. Yes. Na kũla ũtatonya ndũkamakenge. Me vaa nĩ kaseo, lakini ko nĩna vinya waku oyu. Ĩĩ. Na wesa kwoneka ngamũtavya. Asante. Ĩĩ. Haya, NFM, alo? Nye. Naamũka nesa tũineena naũ. We kana wavoteeye vendĩ. Ai. Asante, asante, naketheka. Aha, ehe. Aha. Haya, yeah, mpaka wose kya mũsumbĩ. Na nĩwĩsĩ ũtwosete mũsumbĩ ve ũ MP, ũ senator, au governor, na president. Syĩndũ isu. Asante mheshimiwa. Asu nĩ mabosi. Andũ asu mathĩnĩte nĩ kĩw'ũ mũno. Kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyamathĩnĩtye mũno. Na nĩkyu mekwasya mwa yĩia. Ai. Sita maona. Ona maenda o mana yu. Ehe. Mokula syavika. Ehe. Maĩtye ũndũ ũngĩ. Asanda. Andũ asu nasyo. NFM, alo. Waamũka ata Solo Kavũthũ? Asante. Asante. Tisavaivea. Tisavaivea o kwene tuwe. Ĩndĩ we mheshimiwa waku nĩ Mbeni Tivo. Tivo. Ũsu nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ young man ũkĩte nesa. Kabisa. Aya, ku nĩ kũya ngalĩko sya Kavũthũ na ku Kasike. Mbitini. Mbitini. We. Ku nĩ kwa atongoi asu ma ngalĩko isu. Ehe. Ben nĩ young man. Yeah. Very fast. Ehe. Sawa, na masomo nayo no maseo. Kũu nũkwete syĩndũ nesa. Asante. Mwanake ũsu. Saa 3 syĩ na ndatĩka 40 mwĩthukĩĩsya. Paa nĩ yĩmwe kwa yĩmwe. Twĩ na Mheshimiwa Professor Kalunda Kalunda. NFM, alo. Nye. Mũgethi aketheke o vaa. Ehe. Ĩno nĩsĩ mbaĩ yitũ ĩ kĩwanza kya ndeke na ngakĩtw'ĩkĩthya, ngakĩtw'ĩkĩthya airport na natw'ĩka president. Nĩ kĩla tatwaie na we, kĩendete na kyũmanĩ. Nĩkyo tũkwosela vaa e Makongeni kevanda. Vaa kwa Zakayo walika na vaa nthĩnĩ, ĩĩ, twoselete ku. Ĩĩ, no kĩla takĩe tangi vau kwa Zakayo. Aha, weta, weta. Aha. Aya. Sawa, asante. Kyao kyu kya ndua nĩ kĩndũ kĩngĩ kwanza ngwenda ũweta. Na nĩkĩ kwakwa nĩ ndua ta CSR yo. Nĩteew'anie kĩla kĩndũ na yu, kĩla kĩndũ kĩ set. Nĩmakũkua na kĩlĩnĩ kyoo moke maki. Oh, kĩla kyaũ kĩtakũka kĩ. Okay. Kũu nĩ, kyukyu nĩ nũũlĩtwe nũweta. Kũu ndua nĩũngamĩe kyukyu na nĩkũmina ndeto isu nũndũ athũkũmi moo nĩmo mesĩlaa kwingĩ mũno. Yes. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya no mweka tũkosa simũ ya mwiso. Nũndũ yu saa 1, I mean, saa 3 na ndatĩka 42 sya kwakya. Twosa simũ ya mwiso na tũtwĩw'a o ndeto ya mũthya kuma kũla kwĩ mheshimiwa, nĩkenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa nĩtwasyoka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ nĩtwaminũkĩlĩlya. Woni wa Mũkamba. Nĩvo vau. Kethya mheshimiwa Mary. Miriam wau. Aya. Wĩsĩ boss wa kuma. Wĩsĩ sukulu nene mũno vaya Makĩndũ. Na ndiesa ũva visit, nĩngũka visit. Miriam. Miriam Kaken. Asante sana, asante boss wa ũmũ. Asante. Asante sana. Nĩvakweka nĩsisya. Oh, consider GFF. Niwe. Kyao kyukyu nĩ kĩkwakwa, nĩ kĩkwakwa nĩ Kena, nĩ Kera. Ithyĩ nĩtũneekie ni ta kaunti ĩla tũne na Ajira Mtaani. Nĩtei mwana si disbando i kyao nũndũ andũ me matonya ũlika kuma twaete mota kuu tambo disbando. Kera ndĩkũtũsovesya kyao kyukyu. Ĩĩ. Mheshimiwa Mutuse nũsukumĩte pia, kyao kyu kĩtũsove nĩ Kera. Ĩĩ. Nĩnĩsĩ nĩ mũsove engineer Ndunda no nesĩ mũvango wĩkĩte. Lakini nũkweta ũsumbũa nĩ andũ ma siasa ingĩ mũno. Yes. Ũũ engineer Ndunda nũkũtũsyaĩsya kyao kyukyu ĩndĩ ũna promise. Na nĩ motũsovesya. Kyu nĩ kya maana mũno ku kanisanĩ wa GFF. Yes. GFF nĩvo kanisa ũla wakwa nendaa conference sya seminar sya December. Sya ũvundĩsya ũvoo wa doctrines sya kanisa. Ĩĩ. Kwa Reverend wakwa wĩtwa John Maundu. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Mheshimiwa, kũka kũvika vu nĩenda kũsyoka ngalĩkonĩ ya kwaku twĩw'e o ũtũmani waku wa mũthya kwa ene nthĩ onthe ma Makueni kwa kĩsio kyaku kya Kĩkũmbũlyũ South. Asante. Nĩ nenda kwasa mwanya nambe kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga ĩvinda ĩseo na kũtũsũvĩa na pia kũtũ provide. Na pia ndimũtũngĩa mũvea andũ ma NFM tambĩĩsye vala ve Kĩsamba na atangasi monthe na pia directors na community yonthe ya NFM. Yes. Mwendee nesa onakwa nĩngwĩw'a mũyo. Asanda. Na ndiosa mwanya ũsu pia nĩtũngĩe andũ ma Kĩkũmbũlyũ South nũndũ wa kũnenge wĩa wa kũtw'ĩka MCA. Kula syakũnwa nĩneewie mũyo mũno, makũnie kula syetĩka waa. Syatalwa wethwa andũ makwa angĩ maikwamini, ĩĩ, kana nĩw'o singĩvĩte. Kwoou ũsu nĩ ũndũ mũseo wa mambĩkie na nĩngũendeea na mathũkũma na vitii vyũ na kĩnengo. Kyukyu kya ũthũkũmi nĩngwenda kũvoya tendee na kwĩthĩwa nakyo. Ithyonthe na ti kwata na mbau, ithyĩ ta andũ ma Kĩkũmbũlyũ South na pia Ũkambanĩ, nĩ kana wĩthĩwe nĩtasonga mbee. Kĩla kĩngĩ nĩ ngwenda kũtavya andũ kana ti kũna wĩa w'onthe mũthenya ũmwe, wĩa ti kũna o mbola mbola, o ĩndĩ tĩvangĩthĩtye kwa budget. Ĩĩ. Nĩ kana wĩthĩwe maũndũ nĩmasova na vaingwa mũndũ evinyĩwa. Vaingwa kĩsio kĩtw'ĩka kĩ nũndũ kĩyakũna kula, kĩĩkwata kĩndũ. Isio syonthe sya Ĩkũmbũlyũ nĩ ngwanany'a. Ĩĩ. Na ona ngesa ũnengwa ona president wa Kenya na anany'e Kenya yonthe. Ĩĩ. Nũndũ andũ monthe nĩ ma Ngai. Kwoou nĩtũkũendeea na kwaany'a andũ maitũ ethĩwe nĩmaanene na maũndũ methĩwa me maseo. Na ĩndĩ mboya isu me nasyo sya ivĩla ingĩ syũkĩte. Ĩĩ. Mboya isu nĩ nzeo. Nĩngũmakũlya tendee no fast. Yes. Tendee no vinga. Tasĩtye tende ivĩla. Ĩĩ. Na ivĩla isu tũthi ũkwata. Wa. Na nũndũ masaa nĩmavikie ma mũkamba kũsumbĩka. Ĩĩ. Itũ twĩkala vaa ĩtina wa Kalonzo sawasawa. Ĩĩ. Yu twose kĩvĩla. Vaa ve mũsumbĩ wĩtawa Kalonzo. Nĩ kana wĩthĩwe nake mũsumbĩ nĩwakwata vinya. Maũndũ methĩwa me maseo. Ĩĩ. Vaingwa mũndũ wĩthĩwa e perfect. Yes. Wĩthĩwa kwona issues sya Kalonzo kana andũ angĩ. It's no problem. Andũ monthe maikala Ngai. Yes. Ũu wethĩwa vona issues mũndũ kwĩw'a ta ũvinyĩĩtwe nũndũ wa Kalonzo kana syĩndũ isu tambe kwosa kĩvĩla. Twose ivĩla syĩndũ isu ingĩ sikoka sawasawa. Kwoou kyu nĩkyo ngwenda kũneena, na ndyasya na asante mũno kwa andũ monthe nũndũ wa support yoo. Neew'a pia simũnĩ, neew'a kwa SMS. Andũ aingĩ nĩmambĩa nĩkũkethye. Nĩnaketha. Eka nĩ weto wa mwĩ. Ĩĩ. Administrator, ningĩ ndikwĩie ũsu nĩwe mwiso. We etawa ata? Etawa Ben Nzomo. Ben Nzomo. Ũsu nĩwe mwiso. Na nĩwandilikanie ĩngĩ pia. Andũ maitũ ma Kĩkũmbũlyo South, mũndũ atũlĩka kũũ, ĩĩ, akĩkĩwa kyũma, nĩnĩkĩĩte mbesa syaanĩte kuma kĩndũ, yathi kwĩkĩwa mana. Mũndũ wa Kĩkũmbũlyo South. Wa Kĩkũmbũlyo South. Akwata accident. Akwata accident. Ati, ndũthi ũtakĩtheka. Ndũthi ũtakĩtheka. Ũngũnĩe simũ. Kana ũmanthe ovisi wakwa, kana ward administrator. Ehe. Tĩtavw'e kana mũndũ witũ nũtũlĩkĩle kũũ, ũtaandĩkĩwe valũa nĩ chief kana nũmwĩsĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũsu ekĩwa kyũma free of charge. Na kĩndũ, we ũla ũkakũnaa no kũthi ũvyũvĩsw'e. Wĩw'e we mwingĩ. Wa? Nĩ Pastor Mũthami, Reverend Mũthami nĩwakũkethya, mũtwe wa Ndambuki, PA wakwa. Ũsu wĩtawa Deputy MCA, Kĩkũmbũlyo South. Nĩnaketha ka. Aya, angĩ ũngĩ wĩtawa Kawaya, ve ũsu, wa GFF, mzee witũ wĩtawa Mister Kasui, nĩwe chairman witũ wa planning ya Kibwezi, KISIP. Nake nũtũsupportĩte mũno maũndũnĩ asu. Youth pastor witũ wĩtawa Joshua Kimani, nake pia nĩwakethya. Naketha ka. Youth pastor kanisanĩ wa Kibwezi, lakini nĩ pastor wa GFF, wa Redeemed, Yes. wĩtawa Kanaani. Katumbi wa Moke, ĩĩ, mũtongoi wa Kalonda, nake nĩwakethya akina Mwaini wa Kimele, akina Masombe, akina andũ ningĩ we, Sila. Ũla wathiwa, ũla mwanake wa, vaingwa mũndũ wesi. Kaija Ndoli wa Kibwezi no ũngamĩe ũvũ wothe ũu Kibwezi. Andũ nĩ me sawasawa. Kwoou andũ nĩ ingĩ mwa, ona mzee wa Kevanda ndisomecha. Mzee Kasarani. Mzee Kasarani nĩ wa vu Kibwezi kwitũ. Ehe. Nake nĩwe ũtũsupportĩaa maũndũ maitũ. Nĩwe chairman wa development vu Mĩkũyũnĩ, sub-location. Nake ambĩie navika kĩndũ kya mbee nĩ kũkethya. Nakwa nĩndwele naketha kũkethya. Yu ndiesa kũkethya ĩtina. Ehe. Asante mũno andũ monthe nũndũ wa kũtũnenge ndeto nzeo, nĩtũkũendeea na ũmethukĩĩsya. Ĩĩ. Na tikũlya mendee na ũtũvoya, tũsonge mbee ithyĩ ta andũ. Asanteni sana, God bless you. Asante sana, ĩndĩ Mheshimiwa, naitũ kuma kwitũ twĩasya nĩ mũvea nĩkwĩthĩwa ndatĩkanĩ ila tũkwĩtie nũvathie mwanya nĩ kenda ũke kũka, tũneenee maũndũ asu twaneena maendeeo ma kĩlio mbunge kya Kĩbwese. Kuma kwitũ twĩũtũngĩa mũvea mũno na tũikwĩa no tũkwĩthĩwa twĩ vakuvĩ naku o ĩla twakwĩta, ĩndĩ twĩ na vata Mheshimiwa, ĩkaa ũu weeka na kũka nĩ kenda tũneenee maũndũ ta asu.